Mama Kelechi. You must go. Where you dey carry this one go? You dey force am go. Where you dey carry am go? You no dey hear wetin dey happen. Na only you no dey Nigeria. Na burial o, na Oba dey go so. Na Oba dey go. This Oba no be here o. Dey there. You wetin, which wetin dey your bag? This one na money, na money wey I go, if I reach there, dem go know say Mama Kelechi don land. But Obi Cubana know you. E know me na, no be na the same primary school na we go. Yeah! Na the same primary school. Me, I no dey like all this kind question wey una dey ask me. But people carry, na cow people carry go. You come dey carry. The whole Nigeria don go everywhere, I no see cow. All the abattoir. Everywhere for this Nigeria wey dem dey sell cow, I no see cow. All the whole cow na Oba e dey. Apostle, we hear of this. This one na, I say when I go go there, wey I no carry anything, make I kukuma go buy sheep. I no like this kind question. This small Ghana must go nko, wetin dey inside? Na swimming pool na im dey rain na, na swimming. If I just enter there, just land inside water, dem go know say I don come. Na wow. Abeg, I no dey like question. Obi Cubana go happy o. Mama Kelechi don show. Na wow o.